Tikilluaqqigitsi toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut. Massakkut angutit aallakaatinneqassapput GSS Nuumminngaanniit unammissallugu KTVI Kangaamiut. Una sussaava. Kamp unammineq aallartinneqassaaq 17:00 tallimanut. Arnani unammineq malinnaaffigineqarusuppuni KVK hjemmeside, ja, KVK Facebook-sidetigut. Linki toorlugu malinnaasinnaavussi YouTube-ikkut ingerlanneqarpoq taanna. Kinguaattoornerput pissutaavoq arnani unammisuni kingulliit taakkua unamminerat immikkoortumi tallimani sivisussuseqaleriataarami. Massakkut arsartussat GSS-imi 1, Daniel Lyberth, 3, Tony Fisker, 4, Pilutaq Lundblad, 5, Ujarak Rosing Petersen, 6, Claus Egede, 7, Michael Lantz, 8, Peter Rosing, 9, Nukappi Fontain, 10, Michael Lennert, 11, Kasper Gundel Thorleifsen, 12, Sulunnguaq Ilinngivakkaav, 13, Karl Ole Petrussen, sungiusaasoralugulu Frederik Amundsen. Aajuku unammisassaat KTVI angutit arsarterussallugit. 1, Inutsiaq Olsen Egede. 2, Angutinnguaq Larsen. 3, Angutinnguaq Andreas Larsen. 4, Isak Egede. 6, Rune Larsen. 7, Sulu Petrussen. 8, Jakob Kreutzmann. 9, Jens Jørgen Petersen. 10, Henrik Martinsen. 11, Nuka Alibek Kreutzmann. 12, Barnabas Kreutzmann. Sungiusaasuuvoq nummer 12, Barnabas Kreutzmann. Taava GSS-imi angutini eqqaalaasara nummer 2, tassaalluni Nathan Malik Lyberth, taanna 3 marloriarluni allaqqasimagaa. Ajuusaarutigaarput, kisianni tassa 2 ilaavoq Nathan Malik Lyberth. Massakkut kissassertut takuneqarsinnaapput. 17:00-leqqissaaq kampi aallartinnissaa ilimananngilaq. Nalinginnaasumik kissassernermi imatut kissassereerunik smassissapput 2 gange 5 minutter. Taamaaleriarlutik saaveqattaariarlutik. Periarfissinneqassapput oqaloqatiginissaminnut 3 minutter. Taava taassuma kingorna kampi aallartittarpoq. Eqqaalaarsinnaavarput illuatungaani arnaq unammilersoq. Tassaasoq GSS 1 aamma I-69. Soorlu taanna aamma naligiiffiusinnaassasoq kamp. Ja. Tassa taanna apeqqutaasorujussuuvoq ila qanoq aallartilluartigippat. Ja. Taanna aamma apeqqutaalaartartukasiuvoq. Uku KTVI angutit taava eqqaassagaanni atit nutaarsiassaqaaluppoq aternik inuusuttuarannguartaqarpasittoq aamma malunnarpoq. Ilai misilittagaqarnerulaat ilai nutaqqat. Ilulissarmiut periarfissaqarput. Ilulissat timersortarfianni isiginnaariagassallutik. I-69 arnartai massakkut unammilerput. Taakkulu isiginnaarneqarsinnaapput YouTubekkut. KVK qupperneraanukariarlutik. Ja, Facebookimi. Facebookimi. Ja. Linkeqartussaassaaq ila. Tassanngaanniit aamma isiginnaarneqarsinnaallutik. Dommeriusussaarpasipput angutini Tobias Møller taavalu Aqqalu. Qanormaa pateqarpa. TVK takuinnassavat. Pivat. Aqqalu Pivat. Tassa unammersuarneq pisortatigoortumik qanittumi ammarneqarput. Taava tassa massakkut ulluni tulliuttuni aqagu pingasunngornermi nalunaaqutaq 10 aqqanernut aamma aallakaatitsillutik aallartissaaq KNR. Tassani aamma unamminerit aamma tallimaassapput. Taavalu sisamanngornermi, sisamanngorneq illernartoq aamma nalunaaqutaq aqqanernut aamma aallartikkumaarput, aamma unamminerit tallimaassallutik. Tallimanngorneq tannaartumi 10-nut femminngorniunneq aallartissapput. Taava ulloqeqqaninngaanniit semifinalit aamma aallartikkumaarlutik. Taava tallimanngorneq tannaartumi aamma unamminerit tallimaassallutik. Ja. Tassani erseqqissaatigisinnaavarput langbane atorneqassammat. Aamma tassani linjevogteqarnissaa ilimanarluinnarpoq. Kiisalu, ja. Ja, baani ataaseq atorneqassaaq. Kiisalu arfininngorneq, apriilip arfineq-pingajuani. Tassani 10-nut bronzenanniunnerat aallartinneqassapput arnani. Ulloqeqqani angutit bronzenanniunnerat. Kiisalu nalunaaqutaq marlunut finale arnat aallartinneqarumaarlutik. Sisamanut angutit finalernerat. Yes. Pissanganaq qanormi tunisassappat. Aatsaannguaq arnani unammisuni aamma naligiinngaatsiarami AVI-lu Asia Volley. Ja. Taavalu aamma GSS-ikkut taakku aamma pissanganassapput inissinnissaat qanoq ikkumaarnersoq arnani. Angutini aatsaat tassa taakku takujumaarpaat qanoq ikkumaarnerput. Ja. Ullumikkut angutit GSS Nuuk marloriarlutik unammilerput. Aamma taamatulli KTVI aamma unammeqqilerlugit. Tassa ullormut ilai marloriartorsapput. Ilai ataasiaannarlutik. Una kinguaattoornitsinni immaqa peqqutaalluarpoq Susanne eqqaarigaatut ammaanersiorneq. Arnallu unamminera naligiiffiusoq. Taava periarfissaasaramik kampip aallartinnissaanut haalimut baanimut iserunik unammisussat 30 minutsit atorneqartarpoq. Tassa unamminissaq tungaanut kissassernerit, kissassereernermi nitsisaani smassernerit tamakku 30 minutsit iluanni pisarput. Taava taamaasillutik kinguaattoorpugut. Aamma unammersuarnermi tamaanga kinguaattoornerit pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Ja. Inissinneqartarami 2 timikkaarlugit. Taava unamminerit naligiiffiuleraangata tamatigungajak unammersuarnerit ingerlaneranni kinguaattoorajuttarpugut, ilaanni unnukkorujussuup tungaanut unammisoqarsinnaasarluni. Kisianni tassa taamatut kinguaattoortilluni una ammaanersiorneq saniatigut taamatut kinguaattoortoqartilluni sukkanerusumik aallartittoqartarpoq, piumaffigineqartarput unammisut baani avataani kissassernissaannik. Taavalu pilersaarutit qanoq kinguaattoorneq annikillisarniarlugu sivikinnerusumik baani iluani kissassertitaasarput. Kisianni taakkua malinneqaqqissaartarput 5 minutsimik smassernissaq, illuatungaani aamma 5 minutsit saavernissaq. Taakkua maleqqissaarneqartarput, taava avataatigut nammineq kissassinnissamut piumasaqaataannaalluni. Taanna dommerit aalajangertarpaat sungiusaasut isumaqatigalugit. Akuersippatalu sukkanerusumik aallartittoqartarluni. Takusinnaavarput massakkut anførerit aggeqquneqarput taava Makitsisinneqassapput arsaq immaqaluunniit arsarfissaq sorlermi inississanerlutik. Tassani toqqaasoqartarpoq. Anførerit assigiinngitsutigut atorneqarsinnaasoq. Holdanføreqartarpoq ilaanni, kampanføreqartarpoq. Tassami apeqqutaalluni paani iluani. Holdanfører isersimanngippat kampanføreqarsinnaasarput allamik. Taanna dommerinut paasissutigineqartarpoq taamaattoqassallugu. Dommerinik oqaluussisinnaatitaasugami paanimi anføreri kisimi. Taamaammat kampimi anføreri isersimanngippat taava anførerimik allamik unamminerup iluani isersimasumik toqqaasarpoq. Taamaasilluni dommeri taanna attavigisinnaasoq. Imaluunniit taanna nammineq aamma dommerimut oqaaseqarsinnaalluni. Massakkut aallartipput, 5 minutsiusussaassaaq, dommeri aalajangersimanngippassuk 3 minutsimik sivikillineqassasoq. Taanna paasissavarput qanoq aalajangersimanersoq. Ilaanni taamatut kinguaattoortilluta aperisarpagut holdit ajorinnginneraat 3 minutsit massassanersut 5 minutsiunngitsoq. Taamaasilluta kinguaattoornermut angummanniarsaraluta. Kisianni soorunami naameersinnaatitaasarput, ilaasa pingaartittarpaat 5 minutsit atorusullugu massarnissamut. Ingammik immaqa aamma kamp GM aallarteqqaarnerani paani ilinniarlugu pingaalaartorujussuusarami paani ilinnialaarnissaa. Pissanganarpoq qanoq aalajangersimanersoq. Ja. Unamminissaa aamma pissanganassaaq. Qanoq. KTVI-kkormiut inuusuttuarartai amerlagami immaqaluunniit ataaseq feberiusoq massakkut immaqa ukioqqortunersaavoq. Ja, taamaappasippoq. Taamaammat taakkununnga misiliineq aamma nuannissaqaaq pissanganarlunilu illuatungaaniittut GSS-it taakkua finalemi annguttuartarnikuugamik. Taakkua misilittakkatit aallaavigalugit arsariaaseqalernikuugamik. Suu. Taava apatigut paasinarsissaaq unammineq aallarteriarpat. Una KTV-mi kivitsisoq isertagaat Tony, Canada Sportsman, Katak, Katak taasarpaat illuinnarni. Tassa taanna Kangaamiuni volleyballimi siuarsaaqataangaatsiartuuvoq. Ja. Beach volleykkut aamma ingerlattarpai aamma. Tassami taanna aqutsisuunerpaavoq immaqa. Ja. Kangaamiuni. Uku kaapiliatigut. Eqqartoortarami aappalaariarlugu. Malunnarpoq GSS-imi imatut inuusuttuarartaqarpallaanngitsoq. Ja. Taakku ukiuni arlalinni unammisartut. Misilittagaqartuartarput. Aamma Nuummi beach volley ingerlanera allat illoqarfinnut allanut naleqqiullugu takussaannginnerunermik aatsaat immaqa inuusuttoqarpoq kisianni meeqqanut mikinerusunik ingerlatsineq. Immaqa ilaatigut sungiusaasussaaleqineq apeqqutaalluni kingusilaarami allanut naleqqiullugu. Taava kisianni arnani inuusuttuaraqallattaarput. Suu. Taava GSS arnartaa inuusuttuaqqanik ilaqarput. Kisianni angutitaani immaqa una nummer 2 kisimi qanoq inuusutsiginerpoq. Inersimasoq. Neriussuuvoq ukiuni tulliuttuni takussaaleriartuarumaartoq inuusuttuaqqat angutini. GSS-imi. Ja. 5 minutter atorniarpasippaat tassa. Tassa, ja. Aatsaannguaq sekretærissaa ersipput. Tassa ukioq manna aamma KVK ukiuni 40-ni nalliuttorsiortoq oqaatigineqarpoq. Aamma højttalerikkut oqaatigivat qamanigooq lagkageqarpoq. Ja, aallarniaqassusaa. Maj 15-ni ukiut 40-nngortussaasimamik GM iluatsillugu taamatut ukiuni 40-nngortorsiorput. Ja. Tassa kissassernermi illuatungaani arsamik patitsisartut. Ja, ja. Taavalu illuatungaa talerpiata tungaa sammeriarlugu taava saamiata tungaa. Saamiata tungaani massakkut talerpiata tungaa siulliuteriarlugu. Ingerlanneqarput. Aamma tassani kissassernermi aamma unamminerup iluani arsartut sorlermik inissisimanera aallaavigalugu taava aappassaani arsamik tunniussisartut taanna nikerartarpoq. Massertarfissaa aallaavigalugit. Soorlu ilaanni saattunngiminni tunniussisarpoq. Amerlanertigut tunuanut tunniussisarluni. Imatut kissassernermi patitsisaqattaarnermi paanip affaa atorneqartarpoq. Tunummut massakkut tunioraanermini isumaqarpoq taassuma paanip iluanut arsaq tassami. Unammisut allat ajoquserusunnagit, eqqorusunnagit taanna qeqqa atorneqarajuttarpoq. Siumuunerusoq anaallugu. Tassanganaq qanoq imminnut unammissanersut inuusuttuararpassuuppasipput KTV-ermiut taava aappaa GSS-ikkut misilittagartoorput. Nå. Pissanganaq qanoq pisoqassanersoq. Uangaana una sunaaffa Kangaamiormioq qernertumik tujuuluaralugu nummer 2. Isumaqarlunga GSS ilaat. Sunaaffa immaqa liberossaaq KTV. Ja. Illuatungaani liberosartagaat Daniel Lyberth aamma ukiorpassuarni liberotut. Ja. Ingerlanikuuvoq, arsaqataasarpoq. Arnat aallartereerput, taakku siulliullutik aallartipput. GSS Nuuk, hold 1, taavalu I-69, Ilulissat. Tassa GSS-ikkut masseqattaalaavissoraluartut I-69 arsaq tigusaqattaarpaat, iluatseqattaarpaat. Ila GSS aallartittussanngortut inissilluni. Angutit kissassernerminni, patitsisaqattaarnerminni sakkortuneqqusaarpasipput. 4-0-imi arnat GSS 1 sioqqapput. Naluara isiginnaartut avataaninngaanniit ammanersiornermi eqqaaneqartoq. Misilinniarsimagaat I-69-ikkut. Kikkulluunniit KVK Facebooki videotigut toqqaasinnaasut arsartuarnerpaatut isigisaminnik. Ilissi aamma isiginnaartusi avataaninngaanniit. Taamaaliorusukkussi tikilluaqqusaavusi. Tassa imaappoq ullormut unammisaqattaartut ilaanni arsarluarnerpaamik toqqaanissamut peqataanissamut periarfissaqarlutik. Suu. Ja. Alutornaq taanna. Ja. Qaa, toqqaaniaritsi. Malinnaalluarniaritsi. Massakkut arnani unammisut naligiilerput 4-4. EVK-lu aallartitsisuulluni. Angutini massakkut saaveqattaarput. Saaveqattaariarpata tassa aallartinnissaat sivisuallaarunnaarpoq. Nuna Qernertoq atorluarpasippaat tamatumuuna streg eqqaanikuusarput. Saavernermi killeritinneqartoq isiginnaartartumik qanittuararneq peqqutaalluni. Kampini siullerni atorpiannginnamik immaqa ileqqortik. Peeruminaatsilaarlugu massakkut atorluarpaat UKTV-ermiut. Aamma aappaatigut arsaq anisittoornissaanut qaninnerup meteringajassaaq nikinganera malinnassaaq. Ja. Qanormaa tamarmik 95 centimeterimik ilummuulaarnikuupput Qernertoq una. Kisianni tassami unammineq illuinnaat kisimi taamaalisinnaannginnami tamarmik assigiimmik periarfissaqartariaqaramik. Taamaammat aamma illuatungaaniittoq, tunuatungaaniittoq periarfissaq annertunerulaaraluartoq paani iluani aamma taamatut qernertumik titarnilerneqarpoq. Ja. Arnanilu angutinilu unammiffissanik tamarmik assigiimmik. Kisianni taanna kisimi saavernermi atuuppoq. Ja. Suu. Unamminerup iluani nalinginnaasut sungaartoq tunuatungaani atorneqartarpoq. Immaqa aamma isiginnaartut maluginiarsimassavaat. Liberot assigiinngitsuuluaqarput allaanerulaartumik taakkua saaveqqusaanngillat, aallartitseqqusaanngillat. Aallartitsineq saassussinertut siullertut taaneqartarami. Taakkua liberosut saassussinermi atorneqarneq ajorput. Tassa I-69 massakkut siuarpoq, 9-5. GSS tallimariarluni I-69 qulingiluaraartoq. Time outerput. Arnaq taanna unammillualaavippasikkamik tusaallugit nuannerpalikkulooqaat. Massakkut 3 minutsit periarfissinneqarput oqaluutilaarnissaminnut. Taassuma kingorna unammineq tassa aallartissaaq. Uani eqqaagatsigu sungiusaasutut TV-mi allaqqasoq Frederik Amundsen sungiusaasuuvoq Nukappi Fontain. Ja, Nukappi. Ja. Taannaana eqqaaniarlugu. Taava holdlederiuvoq Frederik Amundsen. Ja. Tassa angutini aallartilersut tassaallutik KTVI aammalu GSS. Ja. Første dommeriussaaq Tobias Møller. Taanna Nuumminngaanneerpoq. Anden dommeriussassani Aqqalu. Aqqalu. Pivat, Pivat. Qanoq. Tasiilaminngaanneerpoq. Ja. GSS Amertip piareerlutik taakku oqalorujoorput. Liberoniarpasippaat Hans Ole. Uani unammineq. Yes, isiginnaarluarisi, unammineq aallartippoq. Ja. Nummer 2, Angutini, Angutinnguaq Larsen. Larsen. KTV-imi liberussaaq. Tassalu GSS-i aallartitsereerpaa Ujarak Petersen. GSS assiilluarnermini taamaasillugu KTV-imi smasserinerigaluaq iluatsinngitsoorlugu. Pointimik ataatsimik siuarpoq GSS. Ujarak Petersen aallartitsilluni. Arsaq anisillugu. KTV-imi aallartittussanngorpoq Jakob. Mimmimik aamma taaneqartarpoq. Assa. Pulitaq Lundblad. Torrallaavillugu inoqanngitsunik. Inissilluavillugu tukimut arsaq patillugu. Suu. Taamaasilluni. Michael Lennert. KTV saassussinerugaluaq unammisami paaniata silataata tungaanut pimmat taamaasilluni GSS pointinik marlunnik siuarpoq. Pissinnikkaat. Touch out. KTV asseraluarlugu. Kisianni attoreermassuk taava arsarfiup avataani animmat. Taamaalillugu GSS aamma pointinnaqqilluni sisamaraartuullutik. GSS aamma liberoqalersimapput, tassa taanna sungaartumik tujuuluaralik. Netti attoqqusaannginnamik asseeriarnermi attorsimammagit første dommer alianut netsertoqartoq, taamaasilluni KTV arsatik pointi iluatsippaat. 2-4. Aallartitsisuulerpoq Nuka Alipak. Ja. Tassa aappassaani tunniussisartup arsaq tunniutaa netsinut ungasippallaalaarami aamma taamaasilluni saassussiniaraluartoq. Periarfissaa akunnaasikkami netsinut. Akuinnarluni arsaq. Ja. Jokeri asseeriartut qulaatilaannguarlugu arsaq inissillugu spanneertoq takkatsinni. Ja. GSS massakkut qeqqani anaasisartuat patitsisartuat tunineqarami. Massakkut GSS arfinileraarluni aallartitsilerpoq. Aamma arsaq anisilaarlugu. Kiisami iluatsitsigamik seqeqqu qaangilaarlugu taamaasilluni arsaq anilluni. Inissilluavikkaluarpaa. Tassa aamma taanna akunnattoornartoq unammisut akornaqqissaavanu saaverluni tigusiniarluulluni akunnattoornartoq oqaloqatigilluanngikkaanni. Massakkut tassa inissippaat. Taamaalilluni qeqqanut tunniunneqarmat Suulut Petrussenip iluatsillugu. GSS assiisut eqqulaariarlugu paani iluanut tulluni arsaq. KTV massakkut tallimaarluni aallartitsereerpaat. Henrik Christian. Martensen. Christian Johansen. Henrik Martensen. Henrik Martensen. Utoqqatserpunga. Tassani KTV arsaq iluatsippaat. Taamaasillutik arfineq-marloraarput. GSS arfineq-pingasoraarpoq. Arnap paanianut pulangajaavilluni arsaq angumerigaluarpaa. Ilaamut attuukkami. Tassa takusinnaasarsi naappeqqullugu libero Kangaamiormioq paaniminngaanniit anillalluni illuatungaanut arsaq aagaluarpaa. Taava iluatsissasuuppat utertittussaagaluarpoq kisianni arsaq allamut sanngusuarami taamaasilluni KTV arsaq pissarsiarinngitsoorpaa. Aamma taanna periarfissaasarami arsarneq ingerlaannarnissaanut. Ja. Kisianni taamaassaguni arsaq utertissaguniuk paaniminnut Antini avaqqullugu. Ja. Nitsit iluani arsaq taamatut utertinneqaqqusaanngilaq. Ja. Antini avaqqullugu utertissavaat taava ilaasa illualaarsinnaalluni. Iluatsinneqartarpoq aamma taanna. Aamma Taava, ja, aatsaannguaq Nukappi tungujortoq, Nukappi tunuata tungaaniikkami. Tungujortoq killigititaasoq 3 meter qaangerlugu pissimmat. Overtrådterluni. Taamaasilluni siulleq atuutinngilaat aatsaannguaq massakkut iluatsippaat takusinnaavarput uani tungujortoq. Angunngilaarlugu pissikkami. Una overtrådti eqqaariarmagu. Overtrådt assigiinngitsuugamik nitsi ataaniissimagaluaruni attorsinnaatitaavaa. Kisianni isikkaminik killerititaasoq nitsi ataaniittut tungujortoq qaangersimagaluarluni taanna aatsaat overtrådtiusarpoq. Tutisinnaavaat nalinginnaasumik kisianni isigaata paani illuatungaani qaangissanngilaa. Kisianni taava tunuani anaasisussaagaa imaluunniit patitsilernermi attoqqusaanngivippoq taanna ingerlaannaq overtrådtimik nalunaartarpoq. Yes. Aamma saavernermi. Pannappat Kreutzmann aallartitaa pointinnassuteqanngitsoorpaat massakkut GSS aamma arsaq tigoqqippaat. 11. Ja. Assiliaaterput qerisoorami. Ja. Tunuaniikkami Pannappa taavalu arsaq nitsequlaallugu attoramiuk illuanoorlunilu taamaasilluni akeraasa arsaq tiguaat. Hæveri kivitsisartuat tunuaniitsilluni, nitseq qulleq qaangeqqusaannginnamiuk illuanoorlugu taamaammat aamma overrackettut taasarpaat akeqqat taanna tigusarpaat. Tassa unammisut massakkut GSS unammisaminnut KTVI-mut aallartitsisorilerpaat Ujarak Petersen. Ja. KTVI smashertuata arsaq immaqa ataaninnga qanoruna atsinaarlugu patitsiffia taamaasilluni arsaq siumuinnangajaasak ingerlavoq anillunilu. Aamma arsaq sukkut anaanerlugu patinnerlugu apeqqutaasorujussuusarami. 14-ni GSS-imut suli Ujarak aallartitsivissaaq. Atsinaviannarlugu. Massakkut KTVI-mi Jakob Mimmi Kreutzmann aallartitsilerpoq. Aamma anisillugu. Ja. Tassa aallartitsinermi apeqqutaasartorujussuugami arsaq sumut killinnerani anaaneripput. Kingusinaalaarsimaagaangatta taava arsaq iluatsinngitsoorsinnaasarparput immaqaluunniit portujaamik illuanoorsinnaasarluni. Aamma taakkua naatsorsugassaasarami qummiloriukkaanni anaanissaanut iluatsitsilluarsinnaanissamut taava qanoq periarfissaq isikkoqartarnersoq apeqqutaasartorujussuupput. Uani Barnabas Kreutzmann inissilluarsimagami smashertoq GSS-imiittoq tigulluavippaa. Suli. Aatsaannguaq takuarsi uani eqqortikkoq kiinnamigut tuimigut. Ata marloqiusamik eqqorneqarsinnaavoq tassani attorsinnaatitaavaa nikilluni timini assigiimmik ingerlatillunilu. Kisianni ersittumik marloriarluni attorsimappagu. Nikinni ataaseq iluaniunngitsoq taanna kukkunertut naleqartarpoq. Taamaammat taamatut marloriarpasikkaluarlugu attorneqarnerani arsaq ingerlatinneqarpoq. Taanna inatsisini akuerisaavoq. Tony Fisker, GSS, aallartitsisuuvoq, 17-11. Inissisimallugaqattaarpoq Barnabas. Forsvarermiunni. Barnabas Katak. Tassa. Ja, tassa. Takusinnaasaq naapertorlugu. Nummer 7 utaqqilaarami pissinnissaminut taamaalillugu GSS smashertoq assersinnaallugu. Taamaalilluni KTV arsaq pissarsiarivaat. Aamma assiiniarnermi pissinnissaq aamma taanna naatsorsulaagassaasarami. Siusinaaraanni taava illuatungaaniit unammisut anaasinnerani ammooreersinnaasarami. Immaqaana utaqqilaaraanni taava aamma taamaalillugu iluatsillugu asserluarsinnaasarlugu arsaq patinneqarpoq. Tapeerup asseeriaq. Aqqippisinnaan takusinnaavarput. Suu, attorami. Ja. Taamaasilluni GSS. Nå, attoramikku taava KTV pointinik pissarseqqippoq. 13-18. Arsaq. Tassa illuatungaani unammilaavissoramik 22-23 arnat unamminerani taamaasilluni aamma arsaq ilaanni. Uagut angutit arsaaffianut unammisunut akornusersuilaartarpoq arsaq. Nukappi Fontain. Saavertariaaseqarami aalajangersimakannertumik taakku tiujuminaatsorujussuusarput. Sværge serve, taama taasarpaat. Arsaq aalaasalluni tiusiniartuulluni nalunartorujussuusarpoq. Nukappi taanna pikkoriffigisorujussuusarami. Aamma ukiorpassuarni misilittagaqarluarami. Sværge serve oqarutta taava soorlu kalaallisuunngoruni aarsaartoq. Arsaq, arsaq. Arsaq. Taamatupajaa ingerlasoq kisianni sukkasuumik. Taamaattoq arsartigiuminaattarami. Suu, naatsorsoruminaatsorujussuusarami. Iluatsitsilluartoqarsinnaavoq immaqaluunniit tigunerlullu arsaq sangulluni nikissinnaasarpoq. Illuatungaani arnat unamminerani eqqaapallalaarsinnaagaluarput GSS massakkut 23-raarpoq, IVK aamma 23-raarlutik. I-69. Aa, I-69, ja, utoqqatseqqunnga. Ja. Sungiukkuminaatsilaarparput. Ja. Angutit aallarteqqipput. Ja. Nukappi Fontain aallartitseqqilerpoq. Anisillugu. KTVI. KTVI. Lund Petrussen. Ja. Naatsumik. Una Hinnarik, nummer 10, KTVI-miittoq. Ukiuni aamma siuliini liberotut atorneqartarnikuuvoq. Massakkut flensitut atoramik assaat pikkori pissinnikkaa. Ja. Kasper Thorleifsen, anaassuavillugu. Taamaattoq GSS arsamik aallartittussanngorlutik pointit 21 pissarsiaralugu. Ai. Unammersuaq katersisaqattaarpoq. Ja. Taavalu. Anaalluavillugu. GSS-imiittoq qanoruna ateqarneraat. Tony Fisker. Ja. Taanna immaqa ateq ilisarilluassavaat Inuit Gamesimi aamma nuimasut ilaat. Tassa KTVI 3 meteriminngaanniit arsamik sinerigaluat iluatsinngitsoorluni nitsinni apuinnarmat. Massakkut GSS 23-raarlutik aallartitseqqipput. Ukua ujarakku Mikaalik imminnut ilisimalluaqqissaaramik. Una ujaraap treeraluarluni uniulaalaartoorpara arsaq. Taamatut treerniarnermi arsaq sukkasuumik tunniutassaagami pukkitsumik. Ja. Pissereersimasussaallunilu centeri taanna qeqqaniittoq. Aamma taanna nalunalaarpasi. Nukappip aajuna isikkaminik arsaq iluatsivillugu illuanooramik suli taava arsaq ingerlanneqarpoq. Tassa isikkat aamma atorneqarsinnaanerat taamaasillutik iluaqutaasarput. Ja. Tinginngikkaluarluni. Ja. 24-16. Suli ujarak aallartitsisussaaq. Tassa pointinnaqqikkunik una setteq ajugaassavaat. Ja. Iluatsippaallu. 25-16. Ja. GSS satsisiulleq pissarsiarivaat. Massakkut 3 minutsit aamma periarfissaqassapput. Oqaluuterujoornissaminnik imaluunniit qasuersaarfissaqarput 3 minutsit iluanni. Ja. Tassa immikkoortoq siullermik GSS-ip pissarsiarigamiuk. Taava illuatungaaniittut massakkut GSS-ikkut KTVI-kkut pausilaarnerani illuatungaani arnat aamma pauserput. Tassani I-69, IVK assut qamaniippoq. I-69 immikkoortoq siulleq pissarsiarivaa 25-23 GSS-imut. Assut taakku unammillualaavissorpalupput. Arsamik anaasisaqattaarpalunnerit sakkortorpaluttartorujussuupput uagut angutit malinnaaffiginerini. Taavalu assut akiuulluarlutik unammisut imminnut assut akiuussuarlutik. Taamaammat GM-ip aallartinnera aamma pissanganarpoq. Ja. Arfininngornerup tungaanut qanoq inissittoqarumaarnersoq. Ja, naligiiffiginiarpasippoq assigiinngitsutigut. Soorlu oqarutta GSS-ilu EV12 semifinalissappata. Tassa I-69. I-69-ilu. Tassa pinngitsoornani taakku arlaannik ajorsartoq peertussaasalluni. Ja. Finalertussaajunnaarluni. Ja. Massakkut pikkunartukulumi unammerpalukkamik. Ja. Kampi siulleq EVK, EVK. EVK-jugatta. I-69. Kampi siulleq ajorsarnikuuvoq. GSS qanormaa siulleq unamminermi arnani. Minernera eqqaamanngilara uanga. Ajugaasimagunarpoq. Aakkua sekretæri GSS 1, GSS 2 unamminikuugamik. Miinannguaq aamma Elna. Allattuisuupput. Aamma unammersuarnerup iluani soorlu siuliani I-69 arnani unammigami KTVI-mut ajorsarput. Taava massakkut nalunngisaminnik unammisaanut tassa GSS unammersuarput suna tamaat iluatsippaluttarlutik. Arsamik patitsippalussuarpaluttarlutik, akiuussuarpaluttarlutik. Taamaannartartoruna aamma. Ja. Ilisimareerikkanut unammineq allaanerujussuusarami, taava unammisarsimanngisanut nutaanut unammineq aamma allaalluni. Taanna psykiskimiikkunarpoq ilaa. Tassa apeqqutaasarpoq aamma arsartut illuatungaaniittut qanoq arsariusuat sukkatiginersoq, immaqa arriitiginersoq. Taava aamma taamatut inissisimasuugaluarluni aamma unammineq arriillisoorsinnaasarami. Kisianni Asia Volleymut aamma unammillualaavissorput. I-69-ikkormiut. Massakkut angutitagut GSS unammiffimmi qaninnermi inissisimalerput. Taava Kangaamiormiut ungasinnermiullutik tungujortunik atisaqarlutik. Kangaamiormiut aallartitsisuulerput. Barnabas Katak Kreutzmann aallartitsissaaq. Tassalu GSS-iminngaanniit arsaq illuanoorneqartoq. Sakkukimmat taamaalilluni KTVI-kkormiunut akunnattoortitsilluni arsaq natermut nakkarpoq. Michael Lennert aallartitsivoq. Tassa GSS ataaseqarpoq. Aamma nitsinuuinnarluni. 2-0 GSS-imut, aallartitsissaaq Michael Lennert. Nitsinuuinnarlugu. Dommeri sukkarpat aallartitsiniarluni saavernermi. Periarfissaavoq 8 sekundi. 8 sekundi qaangerlugu aallartitsinngippat tassa akeraata arsaq tigussavaat. Imaluunniit unammisaata. Unammisaata. Tassa GSS. Nukappi. Nukappi tassa aamma pissillaqqissuugami. 3 meter qaangilaarlugu aakka arsaq inissittarlugu. Taava arsamik patitsillaqqittarluni. 3-1 GSS-imut, Tony Fisker aallartitsivoq. Aamma arsaq anisilaarlugu. Tony Fisker aallartitseqqissaaq 4-1. Takusassituut arsaq uternerani ingerlaannaq Kasper. Illuanoorpaa. Taanna aamma ajunngilaq. Arsap illuanut ika tamarmi tassani qaangersimappagu taamaalisinnaatitaavoq. Tassa siullermeertumik arsamik tigusisup kivit arsamik ingerlatitseqqiisartut aappassaaneertumik tunniuteriaraluarlugu portunaalaaramiuk taamaalilluni Kasper. Ja, periarfissaq periarfissaq atorluarlugu. Pointinnassutigalugu GSS. Ai. Ja. Tassa uani kial arriitsusinnaanera takusinnaavarput Nukappip. Akunnattuulaariaraluarluni kisianni pissillaqqinnera taanna arsaq angumerisarpaa inissilluavittarlugu. Ja. GSS suli. Ai, aamma ani. Yes. Kasper illuanuugaa aamma takinaarlugu taamaasillugu unammiffiup avataani inissilluni. KTVI pointinik pingasuaarput. Ai, niffiasoqqajaannartarnermi. Volleyballtertareersimalluni immaqa. Lorpillattaarput KTVR-miut. Aamma pointinik naleqarami tassa aamma taakku atorluarneqartarput amerlasuutigut. Iluatsitsisoqarsinnaasarami inissiilluaraanni. Akunnattoortitsilluni immaqaluunniit inorsilaarlugit. Massakkut. Nukap arsap patitaa assigiisoq akulloqquteriarlugit taava tunuaniittoq akunnattoortillugu taamaasillugu GSS pointinik arfineq-marloraarlutik KTV sisamaraaqarput. GSS aallartitsisuuvoq. Ja. Tassa Nukappip allanngorartitsini pikkoriffigisorujussuugamiuk aamma piginnaasoqarluarami. Massakkut springserverluni aatsaannguaq aallartitsisoq. Aamma pikkoriffigeqigamiuk. Arsaq illuanut kaaviseriarlugu anaallugu taava kaavissuataarnermini ammut aallartarami arsaq. Tamakkua pikkoriffigisorujussuugamiuk. Kangaamiormiut aamma aajuna arriitsusinnaanera takusinnaavarput. Qeqqanut tunniunnerani akunnattoortitsillutik aamma arsamik pointimik pissarsiaqarput. Massakkut GSS tunuatigoorlutik saassussigaluarput. Ai. Ja. Tassa arsaq ajariarnerani attoqillaannarlugu assannik talinitsinnut ingerlatiinnartoorami attoqqusaannginnami. Taamaasilluni unammisaata arsaq pointit pissarsiarivaat. Massakkut Ujarak aallartitsissaaq 9-6. GSS-imut, Kaspergooq. Kasper Thorleifsen aallartitsilerpoq. Tassa Ujarak uani takusinnaavarput saassussinerani illuatungaaniittoq KTV-minngaanniit Suulut Petrussen asseriaraluarlugu iluatsinngitsooramiuk GSS pointinnaqqippoq. Quleraarlutik KTV arfinileraaqisut. Ai. Natalie saavaniinnini atorluarlugu imaqanngitsumik. Inissippaa iluatsillugulu. Tassa massakkut Mikaeli nitsinut qaninnerniikkami hæveriulluni taamaalisinnaagami. Tunuaniittuugaluarpat taanna siggarfigineqarsimassagaluarpoq. Inissilluavillu. 7-11. Suulut Petrussen aallartitsisuulerpoq. GSS piareersarpoq. 3 meteri iluaninngaanniit Nukappip uani takusinnaavarput tungujortoq titarneq angunaguluunniit qummut pissikkami. Aamma inissilluavillugu takanunga teqeqqumut. Aamma GSS pointinik 12-oraartut siuaqqapput. Ja, aamma anisillugu. 3 meterillattaangaaramik. Ja. Saassussinerat 3 meter atorluarpaat. Iluatsittarmammi aamma. Ja. Soorlu aamma time out aamma suli atorneqanngitsoq ukunani unammisuni. Time out silaarnikuupput aamma. Første sætimi, anden sætimi suli time out-eqanngilaq. Aamma time out atorluarlugu aamma soorlu massakkut arsarneq iluarsiniarlugu time out aamma taava atorneqapallassinnaavoq aajuna massakkut. KTVI time outernissaminnik noqqaapput. 30 sekundit periarfissarivaat oqaloqatigiippallalaarlutik immaqa anersaartarlualaariarlutik. Arsarnertik nangeqqissallugu. Tassa massakkut aamma taanna aana dommeri sinaasarpaa allatut ikiortigalugu allanneqartarpoq ataasiaq massakkut time outiuneqartoq. Marloriarlutik sætimi ataatsimik time outersinnaatitaapput tamarmik immikkut. Taava atortuassagunikkit sisamariaq arsarneq unitsikkallarneqarsinnaasarpoq. Illuatungaaniit soqutigineqassammata aamma arnat IVK I-69 siuaqqavoq 11-9 GSS qulingiluaraartoq. Inatsisit allanngulaarnikuugamik massakkut time outereraangamik aamma baanimiissinnaalernikuugaluarput siullermik anisariaqarpoq baaniminngaanniit oqaloqatigissagut. Ja. Massakkut periarfissaq nutaajugami suli iluamik atorneqarpasinngilaq uani unammersuarnermi. Kisianni tassa baanip iluani oqaloqatigiittoqarsinnaalernikuuvoq 30 Tassa uani atorlugu. Ja. Arriillisinnerani takuneqarsinnaavoq nummer 3, Tony Fisker. Taamatut pissilluarnermigut arsaq inissilluavillugu patippaa pointinnassutigalugulu. Patinnerani inissilluavillugu. Aamma Tony Fiskerip arsaq patitaa nitsinut apoqqaariarluni. Taamaalilluni akunnattumik ingerlalernerani arsaq KTV-ermiut akunnattoorlutik. Arsaq GSS-ermiut pissarsiarivaat, pointit pissarsiarivaat. 17-7. Ai, arsartuarillu. KTV-I. Ja. 8. 17. Aallartissaarpaana tassa. Godt. Tassa arsarneq imatut isikkoqalerpoq. GSS 18-eraarluni siuaqqavoq, KTV arfineq-pingasoraaqasoq. Taava Michael Lennert GSS-iminngaanniit aallartitsisuuvoq. Massakkut GSS saassussinissamut piareersarlutik. Ja. Aammalu Nukappip arsaq patinnerani inissillualaavillugu takanani inoqanngitsortaa qeqqanut, qeqqapajaanut inissinneqaraangami akunnattoorfiusarami. Suu. Oqanngikkaanni. Taava massakkut. Uani takusinnaavarsi Mikaeli kivitsisartua pissinnaveersaarpoq. Immaqa arsaallornertoq tunuaniikkami massakkut. Taamatut. Aamma taanna misilittagaqarluarami nalunngilaa pissinnaveersaarluni illuinnarmut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Massakkut. Tassa Mikaeli nummer 10-mik normoqarpoq GSS-iminngaanneersoq. Nuka Aali Peter. Aallaavillugu. Uani takusinnaavarput. Tunniuttuusaaleriarlugu illuatungaani. Arsaq nakkartikkamiuk. Taamaattoq KTV quleraarluni pointinnappoq. Massakkullu aamma GSS piareersarnermini. Passiilluaqattaarput, aamma iluatseqqillugu taamatorluinnaq. 11, ja, 19. Malunnarpoq KTV-kormiut aamma suli perusuttut, ilungersorusuttut, iluatsikkaangamik qisuariartaramik. Nuannarinertik takutittaramik taamatut suli ilungersorusullutik. GSS 2011 siuarpoq, aallaqqissaaq Tony Fisker. Assut tiuseriallaqqipput tunuani. Aamma assiilaartarneri iluaqutaasarput. Taamaalillutik arsaq attuleranerani qummeriallattarami taava angumerineqartarluni. Ja, uani aamma akunnattoornarami. Ja. Hæverip tungaanut ingerlatikkamiuk. Nalinginnaasumik hæveri siumut arpareertarami. Ja. Assut akunnattoornartumik inissilluavillugu iluatsippaat. Tassalu Kaasipaap arsaq patilluarnerani taamaasilluni KTV-kormiut arsaq iluatsinngitsoorlugu GSS 21-raarluni siuaqqavoq. KTV 12-raarput. Uani takutippaa aamma dommerit sisamariaq attorneqartoq, tassa taanikuuarput annertuumik pingasoriaq attorneqartussaavoq. Kisianni blokeeriarnermi akeraasa attorsimappagut soorunami aamma ingerlateqqinneqarsinnaalluni. Ja. Tassa syvi KTV-kormiut Suulut. Suulut. Ai. Arsap patitaa assinneqarmat taamaalillutik illuat KTV-kkut aamma periarfisseqqinneqarlutik. Uanilu qummoorneqartoq arsaq iluatsinngitsooramiuk. KTV 13-eraarluni aallartitseqqippoq. Aamma anisilaarlugu. 23-13, GSS siuaqqavoq. Aallartissaaq Mukappi Anton. Springstadilluni. Taannalu. Nitsaksimus. Tassa nitsi attoqqusaajunnaarnikuugamik. Taavalu attoqqajaanartarlutik arsanitsinni qanippallaaraangat. Tassa KTV 14-eraarluni aallartitsipput. GSS-ip arsaq illuanuugaa KTV-kormiut iluatsinngimmassuk massakkut GSS-i. Aallartitsisorilerpaa Kasper. Ja, pointinnartukunik sætti aappaat aamma pissarsiarissavaat. Tassa iluatsinngimmassuk suli Kangaamiormiut pointinnaqqaqattaarnissaminut periarfissaqarput. Ja, tassa aamma anguneqartarput. Ja. Taamaattut. Suulut aallartitsisoralugu. Taamatut inissinnarmik aamma pingaaruteqarpoq suli oqaloqatigiittarnissaq. Uu, naa. Tassa arsaq paanip illuatungaaniittoq Ujaraap attoramiuk. Unammisaasa arsaq pivaat. Taamatut peqqusaanngilaq, tassami arsaq illuaniitillugu akeraani, unammisaani attoqqusaanngilaq. Ja. 25-16. Taamaattorli. Tony arsap patitaa paani iluanut tummat taamaasillugu GSS 25-aarluni ajugaavoq, uani pissarsiaqarpoq. Taavalu KTV 16-eraarluni. GSS massakkut immikkoortut marluk pissarsiarivaat. Taava suli periarfissaqarpoq KTVI immikkoortumi ataatsimik pissarsiaqarsinnaanissani. Taannalu pinngippat GSS immikkoortut pingajussaanik ajugaaguni taava uani unamminermi tassunga killissaaq. Taava illuatungaaniittut arnat unammisut GSS 1 aammalu I-69. Massakkut GSS aallartitsivoq 17-eraarlutik, I-69 19-eraartut. Unammilaarussorpasipput, massakkut IVK saassussivoq, I-69 saassussivoq. Taava massakkut GSS-imiippoq arsaq. I-69 saassussinermini illuanoorigaluat GSS-ip iluatsikkamikku. Massakkut GSS asserlugu iluatsitaa taamaasillutik. GSS pointimik pissarseqqikkami 18-19. GSS aallartitsilerluni. Assut taakkua isiginnaartunut aliikkusersuilaavissorunarput. Aliikkusersuilaavissorunarput. GSS-imi aamma saamittaat inuusuttuaraq Karina assut arsamik patitsillaqqittarpoq sakkortoorujussuarmik. Taava massakkut time out ingerlanneqarami. Illuatungaanilu angutit tassa minutsini pingasuni periarfissaqaramik oqaloqatigiillutik anersaartulaarlutik qasuersaalaariarlutik. Aamma paarlaatsereernikuupput inissaminnik. Taava tassa aallartinnissaanut minutsi amerlajunnaarput. Massakkut GSS 19-eraarluni I-69 19-eraartumut aallartitsilerpoq. GSS-ip iluatsikkamiuk paani iluanut arsaq tulluni. Taamaalilluni GSS 20-eraarpoq. I-69 19-eraarluni. Suli GSS-ikkut aallartitsisarput. Aamma ilaanni arsaq illuanut takkuttoq pilerinariarluni unammisut illuatungaaniittut pileritsaallugu anaagaangamik ilaanni nitsinut aamma aportarami. Ja. Aamma tassa I-69-ikkormiut aatsaannguaq taamaalipput. Angutit aallarteqqilerput. Tredje sæt. Taanna sætteq GSS pissarsiareqqissagaluarmiuk tassa uani unamminermi ajugaasuussapput. Aallartitsissaaq Ujarak Petersen. Aamma taanna angajoqqaavi. Immaqa ilissi nalissinni. Angutaa. Angutaa. Volleyballittartuunikuuvoq. Ja. Tassa massakkut GSS arsamik patitsisaqattaarnissaminnut piaraasaqattaarlutik centeriata iluatsippaa arsaq patillualaavillugu titarnermut takanunga tutsillugu. Pilutaq Lundblad aamma taanna nunanut allanut unammisartunut peqataasariaqarpoq nunarput sinnerlugu. Tassa takusinnaavarput KTVI-mi akunnattoortarnerat aamma pillattaartut, aamma tassani iluamik paaseqatigiinnissaq pingaaruteqarami arsarneq iluatsissappat. Anisillugu. 1-2 KTVI aallartitsissaaq. Jakob Kreutzmann. Mimmi. Ja. Assut sukkagaluarpoq angumersiniaallaqqillutik. Ja. Tassa iluatsikkusutat tamaviaarluni aamma iluatsinneqarsinnaasarput akunnattoorsimanngikkaanni. GSS aamma aallartitseqqippoq. Pingasunik pointinnannikuulluni KTV ataaseqarnikuuvoq. Aana. Uani takusinnaavarput 12-ip Anna Post Kreuzmann hæveriutigaluni arpalereersoq arsaq tassunga inissinneqarmat akunnattoorneq taava pivoq. 4-1 GSS-imut. GSS. Nukapip arsap patitaa qutsinaalaarsimallugu taamaasilluni arsaq animmat KTVI pointinnalluni marloraarpoq. Taava aallartitsioralugu Nuka Alibak. Henrik Martinsen. Kreutzmann. Nummer 11. Ah, okay. Ja. GSS-imi Tony Fisker aallartitsivoq. Taavalu nummer 9. Arsaq patitsisuuvoq. Søren Petersen. Arriillisinnaaneq takusinnaavarput netsimut aporluni utermat. Taamaasillutik KTVI pointinnarpallutik aallartitseqqipput. Nerpinik ingerlagallarput. Ai, inissilluarlugu. Ai, anisimaavoq. KTV taamaasilluni arsaq. Pointi pissarsiarivaat 4-5. KTV Henrik Martinsen. Taassuma arsaq patitsinera sakkortunngikkaluarluni kisianni inissiilluarnerani iluatsippaa, taamaasilluni KTV pointinik tallimaraarpoq GSS anguaa aallartitsillutillu. Una aallartitsisut aamma inuusuttuaqqani nunartusinnarlugu ammasarnikuuvoq. Massakkut Pilutaq. 16, GSS siuaqqavoq. Ja. Blokeri akullorpallugit inissilluarillugu Nukappip patippaa. Henrik Martinsen KTV-imi angivallaanngikkaluarluni kisianni aamma pissillartarnini atorlualaavittarpaa akeraa angigaluartut aamma malunnartarpoq angummassinnaasarluni patitassani anguniarnerani. Uani aamma ersarippoq KTV Ermiut kivitsisartua nummer 12. Taasarparput sikring. Arsaq tunniuteriarlugu anaasilersup tunuani sillimalluni inissisimanini torrallaavillugu aamma tioqqikkaluarpaat. Taanna pingaartorujussuuvoq aamma sikring eqqaamanissaa assigisut arsaq utersaarnerani tassani siunissaanut piareeqqalluni. Ja, massakkut KTV Ermiut arsamik patitseqqammerput aamma massakkut piareersaqqilerput. Tassanilu Henrik iluatsilaavippaa imatut sakkortuumanaanngikkaluarlugu kisianni arsaq ajattutut illugu. Taamatut pointinnassutigivaat arfinileraarput KTVI. Ja. Assut tiuseriallaqqipput. KTV nummer 9 inissilluaqqanermini taamaalilluni Kasper patitaagaluaq tigulluaavillugu arsaq suli ingerlaarpoq. Taamatut tassa pingaaruteqarami oqaatigisaatannguaq sikringi taanna aamma nummer 9 KTVI-miittup Jens Jørgen ingerlatilaavissorpaa. Suu. Aamma taanna taktikki atorneqartartoq. Soorlu blokerilernermi ammasumik matoqqasumilluunniit blokeriniarneq aamma taanna atugaasupilussuusarpoq. Taasarparput lukket imaluunniit åben linje. Taava taanna malillugu, isumaqatigiissut malillugu arsaattoq inissittarpoq tunuani illersornermi. Ja. Taakku aamma atorluarneqartartupilussuupput. Soorlu uani Jens Jørgen inissittarnera isigalugu ima paasinarpoq åben linjeqattaartut. Ja. Anne-Tine attuunnatik asseeriartartut ammarlugu linjemut tassunga anaasisussanngorlugit taamatut isaasalerlugu. Aamma takuneqarsinnaammat Pannapa isorlermiilertartoq. Taava taamaalilluni aamma assiinissaa ammanerusarluni taamaammat. Ja. Jens Jørgen tassunga inissippasittarpoq. Ja. Tassunga titarnerutunngortut nalaanut. KTV aamma pointinneqqippoq. Suulut. Petrussen aallartitsissaaq. 7-10. Tassa taakkua aamma. Overrack. Ja. Imaattoq paani illuatungaaniittoq attorsimasutut nalunerpaat første dommer Tobias Møller. Aamma tassa taanna misigissaa. Arsaq suli KTV-ip arsarfiata nalaaniittoq attorneqarsimagami. Ja, tassa taamaasilluni. Ai, aamma nitsinaartoorlugu. Tuppi unammisartuunikuuvoq. Aamma kivitsisartuunikuullugu misilittagaqarluarpoq. Aamma dommeritut tamakku pikkoriffigisopilussuuai takussallugu. Tuppi aamma nunanut allanut volleyballimi unammersuartuni aamma dommeriusarsimavoq. Suu. Taamaammat misilittagaqarluartuuvoq Tuppi. Tobias Møller. Massakkut GSS aallartitsisorilerpaa Kasper. GSS-ilu 12-inik pointeqarluni. Ingerlatsinermini pointi ataatsimik ilaqqippoq. KTV iluatsinni ajulertoqqavaat nitsinoortooqattaarlugu. Aamma unammineq allanngorartarnermik illuanut saariaannaavoq aamma. Aamma apeqqutaagami unammisartut qanoq paarlakaatigippat. Aamma qanoq sungiusarsimatigippat. Arsartut taakkuinnaat atorneqartillugu aamma soorunami nukissaq killeqaleraluttuinnartarami. Paatsooqatigiinnerit pileraangata timeouti pingaartorujussuusarami oqaloruttorluta timeouti. Taanna atorluarsinnaagaanni atorluarlugu aamma iluaqutaasarpoq. Unammisat aamma ingerlallualeruttorfianni nikisitseriataarsinnaasarami. Illuatungaani arnat unammisani GSS aallartitserpoq. Aatsaat immikkoortungajak aallarteqqammerpaat GSS ataaseqarluni aallartitsisuupput aatsaannguaq. I-69 suli pointinnanngitsoq. Aamma aallartikkalerput. 16-8, tassa una sætseq GSS pissarsiarissappagut, ajugaassaaq unamminermi 3-0. Aallartitsissaaq Kasper Thorleifsen. Naatsumik. Assa. Tassa Hevari saavaniinnera atorluaqattaarpaat aamma Mikael misilittagaqarluartuugami. Taanna aamma qanoq taktikkitut atorneqarajukkami. Hevari saavaniitillugu Hevari nalaanut saassussisussaq tunigajunneqartarpoq. Taamaasilluni taktikkerpassuit atorneqarsinnaagamik volleyballimik. Taanna Mikael misilittagaqarluarnera aamma takutiinnarpaa tassa saavaniikkaangat. Saassussisut tassani Anne-Tine nalaani atortorujussuusarpai. Soorlu aamma Taamatut ilagisat aallartilernerani taava Nitsi saavaniittut oqartarput unammisat arsamik kivitsisartuassorsuatungaani nikorfanersoq. Taava taamaalilluta aamma saassussinissamut aamma eqqumaffigineqalertarpoq, okay, sorlermut arsaq tunniutissavara. Ja. Taamatut arsamik kivitsisartuat, soorlu unammisartuugallarama aamma arsamik kivitsisartuuninni uanga pissittarnikkap annertuallaannginnamik, taava anginerusumik sanileqaraangama taava paarlaattarpugut taava taanna assigisussanngorluni. Taamaalilluni aamma iluatsittarlutigu. Ja, taktikkimik allannguilaarluni. Taava uani. 21-8 GSS-imut. KTK kusulaaqattaarnertik akisunaarpaat uani. Angummatinngitsoorami. Aamma arsaq anilaarpoq. 22-8. Kisianni uku KTVI-mi arsartut inuusuttuaraasoqaramik neriunaateqarput, naasiit aamma aappaagumut aamma ineripallaqqinnissaat. Suu. Massakkut misilittaavittut ajunngivissut atorneqarluni arsaq ingerlanneqarpoq. Assut. Tassa. Ja, aamma illersuilertoorpunga. Iluatseqattaangaarmassuk. KTVI arsaq pissarsiarivaat. Tassami taamatut unammineq pissanganarsigaangat arlaannik qisuarianngitsoorneq ajornartarami. Ja, aamma volleyballtersimasuulluni. Massakkut GSS-ip arlalerisinnaanera takusinnaavarput Tony Fisker. Tassa KTVI hæveriartungaanut arsaq patikkamiuk. Taamaasillugu aamma akunnattoortillugu. Massakkullu KTVI arsamik saassussinerat. Uani arlalerisinnaanera takusinnaavarput GSS-ip arsaq patillualaallugu aamma inissikkaa. Aamma malunnarpoq tassa nersarippoq, aappaa pissiaarpallaarluni ammukalereernerani aatsaat anaagamiuk assinngitsoorlugu. Timing ilaa taanna illeqqaasut apeqqutaarsuataartarami asseeriarnermi. Ja. Tassa ullumikkut unammersuarnerup aallartinnerani massakkut GSS unamminerit marluk pissarsiarivai. Ullaaq qulinut unamminermini aamma GSS angutini ajugaagamik TVK-mut, taava aamma massakkut unamminermi KTVI-mut aamma ajugaallutik. Assorsuaq uani tulliuttuni piukkunnarput. Aamma KTVI-mi inuusuttuararpassuit GSS qiviarutsigu ukioqqortunerujussuupput immaqa ataatsimut isigalugu. Ja. Ingerlaannariarunik siunissaqarsuataaq. Ila, ila. Taamatut aamma tassa tusartakkanik unammisaqarluni aamma inerisaataalluartarami. Ila, unammisartuulluni. Ila. Taamaasilluni aamma qularnanngitsumik unamminissap tulliani soorlu KTVI-kkut aamma arlaatigut inissitaqarsimassapput. Suu. Aamma taava unamminera aamma pitsanngoriartuaasarput. Ila, tamarmik ilinniarfittaqarlutik. Ila. Suu. Aamma misilittagartuneq isumaqangaatsiartarami. Malunnarpoq. Massakkut arnani unammisut 6-6. Kisianni IVK immikkoortut marlunnik pissarsiaqarnikuuvoq. Taava uani angutini unammisuni. Tassa dommerit aalajangiisussaassapput uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqassanerlugu. Illit ilimagisaqarpit kinaasinnaanera? Ja, kisianni oqarusunngilara. Illit taasissaagut. Allaanngimmat qineqqusaartuni taasisimasoq oqarusunngilara. Uanga tassami apeqqutaaqqissaarpoq meeqqanut eqqarsarnersoq. Ila aamma imaattoqarsinnaavoq ukua nutaat isiginiaraat immikkut inuusuttut. Aamma taakku takkutitsilluaramik. Uku misilittagartuujupput. Allatigut piginnaasorpassuaqarput. Aammalu takutitsilluartoqarlutik. Apeqqutaagami dommerit qanoq namminneq eqqarsaateqarnersut. Uani assimi saqqummertumik takusinnaavarput GSS angutini immikkoortoq siullermi 25-16. Taavalu immikkoortoq aappaani 25-16, kiisalu immikkoortoq pingajuani 25-9, GSS-ip pissarsiarisimallugit uani unamminermi ajugaasuuvoq. Ataaniittut takuneqarsinnaapput minutsit 17, 17, 14. Uanga immaqa ilimagipajaarsinnaavara GSS-imit marluk arlaat. Apeqqutaa immikkoortup ilaanni aappaa malunnarnerarluni, aappaa tammakaasalluni, immikkoortut allami aappaa saqqummerluni, aappaa tammakaasalluni. Taamaaliusakkami, taamaammat. Ja. KTV-imi nummer 10 aamma. Ja. Taanna ersarikkami. Ja. Ja. Pissanganarpormi dommerit qanoq eqqarsaateqarnersut. Massakkut takusinnaavarsi dommerit sivisuumik naqqiveeqqamik imaat suliaqarput. Taakku piareertinnagit, pappiaqqat naammassitinnagit. Taasinavianngikkallarput. Taakkua sekretæriniittut suliaat naammassereerpata aatsaat akuerineqareerlutik unammisunit anførerinit dommerinillu aatsaat immaqa toqqaassapput massakkut paasitereersimanngikkunikku KVK-mi siulersuisut ilaat imaassinnaavoq paasititsisut. Aatsaannguaq ernuleeqqamiikkamik imaassinnaavoq toqqaassapput. Angutit unammineranni GSS aamma KTV GSS 3-0-imaajugavoq. Arsartuartutut toqqarneqarpoq KTV nummer 2. Nummer 2. Libero. Angutinnguaq Larsen. Angutinnguaq Larsen, nummer 2. Suu. Toqqarneqarpoq. Toqqapajuk. Maanngaanniit. Ja. Aammami tassami saassussisuunngikkaluarluni kisianni aamma arsanik tigooraalluartorujussuugami. Ja, tassa angumerisaqaqattaarami. Ja, aamma pingaarnerpaavoq, ja, libero volleyballimmi tassa tioqqaasoq. Taanna iluamik tioqqaanngippat saassussinerit iluamik pisinnaanngimmata. Ja. Toqqaanerat toqqak. Unnummut unammisuni oqaluttut nutaat misilinneqassapput Elna aammalu Henrietta unnugu oqaluttuussapput arnat unammineranni GSS 2 aammalu Aasiaat volleyball. Ja. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.